Donk, wi, an éfè, nou byen vwè o nivo a Lagwadloup, nou ni dé dépité tou nèf, menm si yo tout pa nèf, é menm si yo tout té ja an politik dépi byen lontan. Mé antouka, an tèm de dépité, nomé dépité, ében, nou ni dé nouvo. É donk, sé té enpòtan, éfèktivman, tou senpleman, ke nou raplé yo misyon a yo, ke nou raplé yo wòl a yo, piske dè yo menm a yo, adan lé kanpay, nou byen tann kijan yo tout palé de la réintégration des soignants, de lobligasyon ke yo fè on biten pou réentégré yo, ke sitiyasyon-la eksplozif é ke fo yo twouvé on solisyon. Pa konsékan, nou mété yo, ében, douvan rèsponsabilité a yo, douvan pawòl a yo, é nou di yo konsa ke la, pa kont, sitiyasyon-la trè irjan. I pa kèsyon ke nou rèpòté a pli ta pou di kijan nou ké fè, mé ke yo ban nou, la toutswit, dé pis, é di nou ka yo kay fè, jistèman, antan ke dépité, pou fè an sòt de enpozé réentégrasyon a lé kanmarad, davwa ke nou réèspliké ankò kijan sa fèt, lé kondisyon de mise en œuvre, ki pa rèspèkté pon tèks, pon lwa, ki pa rèspèkté menm le droit humain. É lé zègzanp ke nou bay atravè lé kanmarad ki sispann dépi òktòb é ki rèsèvwa notifikasyon a yo, pa ègzanp, ne serait-ce qu'au mois de mars. É nou ni dé zègzanp é dé zègzanp konsa, dé kanmarad ki té an arè maladi é ki sispann kanmenm, dé kanmarad ki té an grèv é ki sispann kanmenm. Anfen, brèf, lenpòtan, sé té de rèdi yo ke sa toutafè irégilyé, jan-la sa fèt la la, sa té vyolan, mé ke osi, paralèlman a sa, i ni on éléman ke nou pé pa néglijé, sé santé a Gwadloupéyen. Sé le fèt ke jòdla, i ni lé irjans ka fèmé é ke fòséman, òf de swen-la rédui, priz an chaj-la enposib, é donk sa vé di ke pèp Gwadloup an danjé. Donk nou raplé yo sa é nou di yo konsa ke la kounyéla nou pé pa atann ankò, sa irjan, sa plis ki irjan. Donk fo yo di nou la toutswit ka yo ka fè pou asiré ke lé kanmarad rèpran travay a yo. Nou ka raplé kanmenm, byen évidaman, ke nou pa konté si sa, nou pa konté yenki si yo. Non, non, nou toujou o konba, nou toujou asimé nou rèsponsabilité an nou. Donk nou ka kontinyé atravè tout lé randévou ke nou ni, de toutes les manières, paske sé lalit ka péyé. Mé senpleman, nou fè on ti ékartad, anvi di sa konsa, jòdla aprémidi-la, pou réèspliké yo, mi sé sa, misyon a yo, é ke fo yo rèspèkté. Vwala. Alò, misyé Servat, éfèktivman, ki rèsponsab a sirkonskripsyon-lasa, paske la nou Zabim, limitwòf Pwentapit, i di konsa ke dépi yo ké rivé an Frans, prèmyé biten yo kay goumé, éfèktivman, i di yo mé pou dé biten, pou lé CHU é osi laksè a lo potab, mé i di kanmenm zòt an prèmyé, prèmyé biten i kay mandé, sé réentégrasyon a zòt, anfen, a tout sé moun-la ki sispandi la. Èske ou ka santi kanmenm ke sé on biten ka mété ékip-la plis an konfyans? Ében, an sa ki ka konsèné li, sé vré ke i pran pozisyon pandan tout pwopagann-la. I di trè klèman ke i ka pozisyoné'y pou sa, mé nou sav osi ke chak fwa ke nou té kay frapé an pòt a lé parlemantè, lé zéli, répons-la ke nou té ni la, sé ke yo pa ni la kapasité de fè'y, sé le nasyonal, é ke donk, pa konsékan, sé pou sa sitiyasyon-la konsa. Donk, le but aujourd'hui, sé té ke i di nou konkrètman kijan yo kay travay, kijan yo kay mèt an plas on solisyon pou ke yo tann yo é ke yo réponn a révandikasyon-lasa. Donk, sé sa ke i èspliké atravè pwojé a yo de mèt an plas on gwoup de contre-proposition, mé on gwoup sifizaman enpòtan ki ké pézé dan la balans é ki ké fè an sòt de enpozé pozisyon a yo. Donk, nou ké vwè kijan sa ké pasé, mé ankò on fwa, an ka di ke sa enpòtan ke nou pa atann si sa, mé ke nou kontinyé goumé pou fè yo vwè ke de toutes les manières nou pé'é lagé é ke yo pé'é ni dòt chwa, ében, ki fè'y, ki réentégré, davwa sinon sé pèp-la ki ka mò, sé travayè ki ka mò, é sé on péyi ki an grann soufrans é ki vwé a lamò. Donk, étan doné ke nou ka réfizé sa, sé goumé nou ni a goumé, nou ka kontinyé goumé.